Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba direitu, korrupsaun no implementasaun lei iha Timor-Leste. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, akademista no eskritór Armindo Moniz Amaral. Loron di'ak. Loron di'ak. Agradese tan bele marka prezensa ona. Di'ak. Maun, antes ita ko'alia barak kona-ba tópiku ne'ebé ke ohin mensiona, Tatoli nia audiénsia hakarak koñese kle'an kona-ba ita, ita agora daudaun, hanesan ohin introdús, hanesan akademista ne'e, hanesan ita-boot nia estudu ikus, i agora daudaun hanorin iha universidade ne'ebé? Di'ak, obrigadu. Loron di'ak ba rona-na'in sira iha ne'ebé de'it imi horik ba. Ha'u Armindo Moniz Amaral, remata ha'u-nia lisensiatura Direitu iha Universidade Katólika Widya Mandira. Iha tinan 2015. Oke. Kontinua mestradu Direitu iha tinan 2016 iha Universidade Diponegoro, ho konsentrasaun iha Direitu Penál. Lisensiatura mós Direitu Penál. Depois remata iha 2016. Kontinua kedas ba doutoramentu, ho tulun bolsa estudu Dioseze Maliana. Oke. Ba doutoramentu, hetan bolsa durante tinan 5, maibé ha'u remata iha tinan 4 pas. Entaun, remata iha 2021. 21. Iha prosesu estudu Universidade Diponegoro iha Semarang, Semarang. Jawa Tengah. Universidade boot ida. Iha Fakuldade Direitu, iha momentu ha'u estudu, tama kategoria Fakuldade Direitu terbaik Indonesia. Hosi 307 Sekolah Tinggi Hukum Indonesia. Konsentrasaun mós nafatin Direitu Penál. Maibé ha'u tanba kursu kleur uitoan iha metodologia, loke ba kursu. Mós isu sosiál sira, umaniora, sosiokulturál, no antropolojia. Ha'u hola parte diskusaun sira-ne'e hotu. Daudaun ne'e hanesan mós dosente iha ISFIT, hanorin filozofia direitu, konstituisaun no metodolojia, mós hanorin dosente iha Universidade da Paz, dosente Fakuldade Direitu. Daudaun, kebetulan ha'u sira fó hela fiar asume kargu hanesan vise-dekanu iha ne'ebá. Oke. Além de hanorin ISFIT mós UNPAZ, ha'u mós fó kursu gratuita iha sede KEP-MRS, kada sábadu, domingu. Kursu gratuita ne'ebé hala'o durante tinan 2 ona. Fulan hira kotuk mandek uitoan, maibé ita sei hahú fali tuirmai. Ba timoroan sira ne'ebé la konsege estuda iha ensinu superiór, ka la iha osan, la iha oportunidade atu aprende, entaun ita fasilita atu sira aprende ne'ebá. Di'ak maun, bele partilla uitoan kona-ba tanbasá ita hili iha área direitu nian. Interesante, husi área direitu tuir ita-nia pensamentu mak saida? Primeiru, rona-na'in sira presiza hatene katak antes ne'e, iha eskola ensinu sekundáriu Katólika Imaculada Conceição Ermera, ne'e ha'u foti siénsia naturais, kelas IPA. Oke. Kelas IPA murni. Depois, uluk ha'u muda husi Suai mai, tinan 2 ha'u eskola Suai, tinan 2 mai eskola iha ne'ebá, tinan 1 eskola Ermera, ne'e siénsia naturais. Atu dehan katak, iha momentu ne'ebá ne'e kan kebetulan siénsia naturais no ha'u sai bintang kelas. Entaun, ema hanoin katak ha'u-nia futuru ne'e maka se la dokter, ya, estuda téknik. Maibé tiba-tiba ha'u foti Fakuldade Direitu Universidade Katólika Widya Mandira. Entaun, saida mak inspira ha'u ba? Ha'u-nia apá, kala-kalan konta kona-ba uluk tratamentu ne'ebé Indonézia halo hasoru nia iha 1980, 80 sira rende, hosi funu hasoru invazaun Indonézia, iha momentu ne'ebá, hafoin sira rende, tratamentu ida ke la umanu. No katuas, rende ona mós sei servisu obrigatóriu durante tinan 2 ba 3, la iha prosesu tribunál hasoru sira. Entaun, atu dehan katak pena ida ne'ebé simu la liu hosi tribunál, la liu hosi dalan ne'ebé maka la merese Estadu Direitu. Ho hanoin sira-ne'e hotu, tetu ba mai, depois esperiénsia lubuk ida, akompaña ema lubuk ida ne'ebé hetan injustisa, maibé la asesu ba justisa. No ema kbiit-laek lubuk ida ne'ebé maka sai vítima ba Estadu diretu, liuliu justisa formál sira. Ho hanoin sira-ne'e hotu ikus mai, ha'u deside ba iha Universidade Katólika Widya Mandira, Kupang, foti lisensiatura Direitu, envolve ativu iha organizasaun masa sira, konsege sai Senadu Universidade, Senadu Fakuldade Direitu períodu ida, depois Senadu Universidade períodu ida, iha 2014 ba 2015. Maun prefere liu hili iha mundu akadémiku duké iha área justisa formál, por ezemplu, iha tribunál sira? Antes ne'e ha'u hanoin ona atu mehi ida. Atu hola parte iha juís. Maibé ikus mai ha'u hatene katak ha'u la iha kapasidade atu hola parte iha juís, tanba juís ne'e kan la'ós ema baibain bele sai juís. Maibé ema sira ne'ebé iha kualidade intelektuál, morál, mós psikolojikamente di'ak foin bele sai juís. Tanba juís deside ne'e, bahasa Indonesia dehan, keputusan hakim itu pergulatan kemanusiaan. Kontemplasaun umana. Nia tenke hasoru malu ho vítima, nia tenke hasoru malu ho suspeitu, nia rona públiku nia hanoin, rona tan karta defeza husi advogadu ka defensór sira, depois rona tan akuzasaun husi defensór sira, ou Ministériu Públiku. Ministériu Públiku. Ikus mai buat sira-ne'e hotu nia hakarak deskobre, hatuur lia-loos ba nia fatin no deside desizaun ne'ebé justu ba ema hotu. Ha'u sente ha'u la iha kapasidade ba ida-ne'e, iha juís primeira instánsia. Sin. Maibé se loron ruma, ezemplu, sai juís ha'u ne'e bele. Maibé tanba sá mak ha'u la sai de'it pratikante, tantu advogadu, prokuradór ka juís, maibé ha'u hili liu iha mundu akadémiku. Tanba ha'u hanoin buat ida. Ha'u hakarak hola parte direta atu prepara juís, prokuradór ho advogadu ida ne'ebé kualifikadu, la'ós de'it iha intelektuál, maibé iha morál, mós iha paixaun, hola parte ba ema kbiit-laek, brani hatuur lia-loos ba nia fatin, defende justisa ba ema hotu. Daudaun ita krize hela, ema sai la bom se de la lua, mulut undang-undang. Ema sai robot hukum. Ida-ne'e ha'u hanoin trajédia ida ne'ebé Estadu Direitu hasoru. Tanba ne'e ha'u halo reflesaun kle'an ida, ha'u hakarak sai dosente, hodi hanorin de'it ema, advogadu, prepara advogadu, prepara juís, hodi bele hasa'e kualidade justisa iha Estadu ida. Ne'ebé, ya, keadilan yang berwajah manusiawi. La'ós de'it tuir saida mak lei dehan, maibé tenke lori justisa ba ema hotu. Di'ak maun, hanesan ohin ita-nia eskolla ba iha área direitu tan, mezmu ke ita-nia estudu siénsias naturais, ne'e ka lae, depois mas to'o ikus foti direitu, i ho esperiénsia ne'ebé ke ita ohin esplika kona-ba ita-nia aman, depois haree ba iha situasaun Timor. Oinsá ita-nia haree kona-ba kestaun direitu iha Estadu Direitu Demokrátiku Timor-Leste nian, depois de restaura independénsia ba dala 22? Ida-ne'e problema boot. Atu haree ida-ne'e ho loos, komprensivu, kle'an, maka ita presiza tama iha buat tolu. Ida, ita presiza haree husi substánsia direitu. Katak lei sira ne'ebé mak hakerek. Rua, ita presiza haree husi estrutura. Ema sira ne'ebé hala'o. Tolu, ita presiza haree husi kultura, modalidade, morál sira ne'ebé operasionaliza direitu. Iha aspetu lejizlasaun, ha'u la hatene, Fakuldade Direitu Timor-Leste sente ida-ne'e ka lae, maibé tuir ha'u-nia avaliasaun akadémika, ha'u hakerek artigu lubuk ida, 90 lubuk ida kona-ba asuntu ne'e. Polítika lejizlasaun Timor-Leste ne'e, ita hanesan iha hela faze ida, prepara jerasaun tuirmai iha trajédia boot ida iha futuru. Tanba polítika lejizlasaun ida, prátika copy-paste ne'e, kopia ema nia lei, tau mai, sai seolah-olah ita-nian rasik. Ida-ne'e sai tiha ona toman aat ida iha Estadu Direitu Timor-Leste, no ema kontente, tanba servisu kmaan. Maibé keta haluha katak, lei ne'ebé ó kopia mai hosi ema nia rain, ema halo bazeia ba ema nia situasaun sosiál, polítika, kultura ema nia rain nian. Tanba ne'e kuandu lori mai Timor, Timor ne'e la'ós rai mamuk. Maibé Timor ne'e iha ema, iha nia problema sosiokulturál ketak. Tanba ne'e loloos elaborasaun lei bazeia ba valór sira-ne'e hotu, hodi bele forma lei ida ne'ebé justu ba ema hotu. Entaun tanba sira elabora lei copy-paste tau mai, ikus mai lei nasionál ne'e la liberta ema atu bele moris dignu iha nia estadu rasik, maibé kolonializa fali ita. Entaun hukum nasionál, iha penelitian Bernard Altanya nia ko'alia kona-ba hukum nasionál jadi beban untuk masyarakat lokal. Ida-ne'e Timor-Leste hasoru hela situasaun. Moruk tebes, maibé ema la sente ida-ne'e. Entaun copy paste ne'e, la'ós de'it ita na'ok ema nia obra lori mai. Maibé copy paste ne'e kan na'ok, kala? Ida-ne'e kan transplanta. Entaun la'ós de'it ita na'ok ema nia obra lori mai, maibé ita lori hotu ema nia kultura mai dala ida. No ida-ne'e, aban-bainrua sei fó ameasa ba ita-nia valór kultura iha ne'e. Tanba lei ne'e, ema halo, la'ós de'it asal jadi. Maibé tenke haree jiwa bangsa. Espíritu sira ne'ebé hela iha ne'e. Ohin ha'u ko'alia asuntu ne'e Ministru Justisa, ha'u hatene nia, ha'u la hatene nia simu ka lae. Tanba katak mós nonook de'it, la konfirma ida-ne'e. Entaun ha'u hanoin ne'e problema boot ida ba ita. Ne'e problema ida boot, ha'u diagnosa. Mas maun, depois ha'u hakarak konfirma, hanesan ita-nia haree ne'e, ne'e kestaun, por ezemplu, ita-boot sira, ita-boot hanesan ema akademista, iha identifikasaun ba lei ruma ne'ebé ke la bazeia ba ita-nia kultura, por ezemplu, ita bele mensiona. Barak loos, maun. Depois sira, seidauk to'o iha ne'ebá. Maibé atu dehan katak iha barak la halimar. Fó ezemplu ida de'it, tanba sá durante ne'e ita kestiona katak, oh, lei ida-ne'e la tuir ita-nia kultura. Ita ko'alia kona-ba liberdade, ita, oh, la'ós liberdade. Ita ko'alia kona-ba buat lubuk ida ne'ebé maka la tuir ita-nia valór kultura. Ita kestiona la di'ak tanba ikus mai ne'e sai ona lei, iha Konstituisaun artigu 2 versíkulu 4 dehan, norma tradisionál sira, direitu kostumeirus sira ne'ebé kontradís ho lei, ne'e inválidu. Ha'u fó ezemplu direitu ba rai. Oke, ema bele konkorda la konkorda. Maibé ha'u hatudu de'it katak faktu ida ne'ebé lei la tuir ita-nia valór kultura. Iha ema sira ne'ebé paternalis. Ha'u fó ezemplu hanesan, ita bele dehan parte Lospalos, Mambae no sira seluk, ne'ebé paternalis. Direitu ba rai ne'e kan loloos mane. Maibé lei dehan labele, labele diskriminasaun. Konstituisaun garante, labele, feto hotu tenke, feto mós iha direitu. Entaun, ikus mai, konflitu entre direitu nasionál ho fali direitu kustumeiru. Maibé ema sira prepara kondisaun ne'e, halo ona faze ida katak, se kuandu mosu kontradisaun entre direitu, lei ho direitu kustumeiru, maka ida ne'ebé inválidu mak direitu kustumeiru. Ita prepara tiha perangkat ida, kondisaun ida, hodi oho rasik ita-nia kultura sira, ne'e poin ida. Maibé ohin ha'u atu tama tan ida polítika lejizlasaun. Ida-ne'e, rua, kebetulan ohin loron anti korrupsaun. Ita-nia lei sira ema elabora ho língua portugés. Língua ne'ebé povu ida-ne'e la komprende. 99, 97, 8% la komprende. Entaun, orsida, ema tukar menukar kepentingan, ema nia interese boot iha ne'e. Ema hatama hasai, ikus mai ita la hatene. La iha partisipasaun públika. Estadu demokrasia la iha partisipasaun públika, ne'e tendénsia korruptu. Ruang públiku tanpa keterlibatan públiku, itu pahit, bahaya. Mas maun, antes ita ko'alia kle'an kona-ba korrupsaun, ha'u hakarak konfirma fali kona-ba direitu. Sin. Hanesan ohin maun mensiona kona-ba problema ita-nian lejizlativa sira-ne'e. Ita-nia lejizlasaun, ita-nia lei sira ne'ebé ke maun konsidera hanesan copy paste. Kestaun sira hanesan ne'e, ita-boot konsidera ne'e problema saida? Por ezemplu, problema rekursus umanus ka, i problema ita seidauk preparadu atu bele halo ita-nia lei rasik, i kestaun de, por ezemplu, fundus ne'ebé ke ita presiza boot, kestaun de servisu boot ne'ebé ke ita presiza halo, atu halo hanesan, por ezemplu, hanesan ohin ko'alia kona-ba liga ba kultura, com certeza katak ita presiza halo peskiza ne'ebé ke kle'an. I kestaun sira hanesan ne'e agora. Ba oin, tuir ita-boot hanesan ema akademista ne'ebé ke hanesan mós prepara ita-nia futuru ne'ebé ke sira kualifikadu ba área sira hanesan ne'e, liuliu iha área direitu. Saida mak ita presiza atu halo ba oin atu situasaun sira hanesan ne'e labele akontese no labele ita-nia povu labele sente violadu ba situasaun ida hanesan ne'e. Iha polítika lejizlasaun ita só presiza de'it iha naskah akadémiku. Naskah akadémiku iha ne'ebá orsida, tuir teoria ne'ebé aprende, liuliu statement nian, nia ko'alia kona-ba buat tolu. Ida baze filozofis, sosiolójiku, no jurídiku. Atu dehan katak lei ne'e ó halo tenke justu ba ema hotu. Sosiolojia atu dehan katak ó halo bazeia ba kondisaun ema Timor nian. Jurídika, ó halo tenke haree konstituisaun, lei sira labele kontradís. Tanba orsida kontradís, ezekusaun ita hasoru problema. Entaun, ita, ida la iha naskah akadémiku. Lei sira tiba-tiba mosu husi gaveta asesór, mosu husi ida-ne'e, husi ida-ne'ebá. Deklarasaun ida-ne'e kuaze ema deklara iha fatin-fatin. No ita sente buat ne'e baibain. Padahal ne'e la'ós baibain. Entaun ha'u hanoin, mana Lúcia, orsida iha reforma ne'e, nia tenke halo buat ne'e ho nia ekipa reforma judisiál. Primeiru nia identifika tiha, depois kedua, saida mak nia halo. Maibé tenke transparénsia. Tanba liuhusi lei mós ema bele dezeña fali ema nia interese ne'ebá. Enkuantu ida-ne'e ita ko'alia kona-ba polítika iha substánsia direitu. Ita ko'alia kona-ba estrutura. Problema saida iha Timor? Problema ne'e, oh ya, ohin ha'u hampir haluha. Ita-nia ema sira-ne'e la'ós la iha kualidade. Ita iha kualidade. Komu ita-nia mentál koloniál ne'ebé konsidera liu ema kulit mutin, maka'as liu ita, ne'e sei hela iha ita-nia kakutak. Entaun ita haree internasionál, ita-nia isin-fulun sira Amérika hotu. Ita sente hakru'uk husi ita-nia mentál ba to'o ita-nia isin-fulun sira hotu. Entaun mentál koloniál ne'e mak ita seidauk abaixu. Ita sei nafatin ho mentál koloniál, konsidera malae matenek liu ita. Ita rai-na'in la matenek. Entaun, timoroan sira ne'ebé kualifikadu ita tau ba ninin. Kampus Fakuldade Direitu barak la envolve ba elaborasaun polítika lejislasaun. Padahal peskiza lubuk ida ne'ebé ema halo. Ita la konsidera. Mungkin ita dehan, oh, kualidade peskiza ita kestiona. Tau osan para ema bele halo. Osan boot mana, polítika lejislasaun ne'e osan boot. La'ós osan uitoan. Osan boot la halimar. Entaun, tanba saida mak osan boot, ita halo ema copy paste, ema troka de'it rai nia naran, troka de'it títulu, ikus mai lei sira-ne'e jadi, no ita uza. Ida-ne'e trajédia. Ne'e la'ós prátika korrupsaun, ne'e la'ós prátika na'ok iha konteks pragmatis, maibé ne'e trajédia ida, ita halo ba ita-nia futuru. Tanba buat sira ita lori mai ne'e iha nia valór rasik. Orsida nia fó ameasa ba ita. Entaun, ha'u hanoin, ida-ne'e mós orsida implikasaun ne'e ba iha implementasaun lei. Entaun, ita, ida, memang ita-nia rekursu limitadu. Juís, kalau 30 resin, prokuradór mós 31, depois ita-nia defensór públiku mós kalau 31. Entaun, hamutuk kazu ne'ebé tama iha tribunál barak la halimar, ikus mai, rekursu ne'ebé uitoan, atu implementa lei ne'ebé ohin ha'u temi-temi ne'e, susar. Mana, ita hasoru situasi ida-ne'e. Entaun, kazu ida ema tangani kazu ne'e barak la halimar. Orsida sai kazu ne'e tumpuk, kleur liu, la bolu ema, liuliu ema kbiit-laek sira, nia keixa tiha kazu ne'e ita la bolu. Entaun, ida, ita prepara kondisaun atu ema buka justisa ho nia liman rasik. Rua, tanba ita la prosesa nia kazu ne'e, suspeitu bele halai, suspeitu mós bele halo tan krime seluk, ho dalan seluk, ka ba vítima ne'ebé hanesan. Entaun, iha Estadu Direitu, prátika ida-ne'e halo ema la konfia ba Estadu. Kazu barak ne'ebé tumpuk. Agora, ita-nia pratikante sira, advogadu, prokuradór, juís mak sala, lae, sira la sala. Tanba memang, ita-nia rekursu la to'o. Atu dehan katak, osan ne'e iha. Osan ita tau fali ba asesór sira ne'ebé mak iha fatin ne'ebé han toba, han toba la halo buat ida. Asesór iha ministériu barak ne'ebé mak ita rekruta ho barak la halimar, la bele halo buat ida. Produtu la iha. Asesór ne'e kan ahli. Kala ema guru, ema sira ne'ebé la'ós ahli ita bolu ba. Depois atu aman liu tau de'it asesór polítiku. Ne'e kan kacau. Osan sira-ne'e nusá ita la tau ba ida-ne'ebá, hodi bele hasa'e kualidade justisa Timor-Leste. Mas maun, agora daudaun, polítika governu halo investimentu ba rekursu, ne'ebé ke tempu besik, ita-nia joven lubuk ida ne'ebé ke atu ba foti kursu direitu iha Portugal, oinsá ita-boot nia haree kona-ba polítika ida-ne'e? Nusá tenke prepara iha Portugal? Nusá la prepara de'it iha ita-nia fakuldade direitu sira-ne'e? Prepara de'it ita-nia dosente ne'ebé kualifikadu, hodi hanorin sira, tuir kondisaun ne'e. Tanba direitu ne'e, ida-ne'e mak sala iha polítika prepara rekursu ne'e. Direitu ne'e, la'ós lei. Direitu ne'e, hukum ne'e bukan hanya undang-undang, tapi hukum itu, undang-undang ne'e parte ki'ikoan, lei ne'e parte ki'ikoan ida husi direitu. Para ema nia mindset ne'e labele terbalik, labele halo fali redusaun, ne'e Estadu Direitu la'ós Estadu da Lei. Ema barak sala paham ba ida-ne'e. Sira hanoin ne'e Estadu da Lei. Entaun ko'alia importante iha baze legál. Lae, Estadu Direitu la'ós mai de'it ho ida-ne'e. Ita sei ko'alia valór sosiokulturál, orsida sei tama hotu iha laran. Ita sei ko'alia buat sira ne'ebé ohin ha'u temi, ezemplu, kultura sira, sei tama hotu iha laran. Ida-ne'e ita sira aprende, teoria hanorin ida-ne'e. Fakuldade Direitu mós hanorin ida-ne'e, introdús ba estudante katak, direitu ne'e la'ós de'it lei. Direitu ne'e iha direitu kostumáriu, iha dotrina, iha direitu komparativu, iha fontes-fontes direitu ne'e barak la halimar. No lei ne'e parte ki'ikoan ida de'it. Agora ita lori ba Portugal, ita prepara de'it estudante ba lei. No nia la komprende ida-ne'e. Ne'e kan model ha'u fó analogia ida. Ita prepara kondutór ne'e iha Portugal, Medan ne'e Timor. Depois ita fó SIM, seolah-olah nia bele hala'o kareta iha Timor, ne'e kan kacau gitu. Ne'e tenke komprende kondisaun Timor, iha aspek sosiokulturál. Tenke komprende problema sosiál sira-ne'e hotu. Se lae, orsida, implementasaun be, hala'o, la'ós direitu, ou la'ós lei sebenarnya. Hala'o buat ida direitu ne'e. Iha konteks Estadu Direitu Demokrátiku hanesan Timor-Leste. Ita hetan de'it justisa formál. Atu dehan tuir de'it saida mak lei dehan, maibé ema tanis, ema halerik, ema kestiona, ema fila hosi tribunál sei iha pontu interrogasaun iha nia ulun. Ida-ne'e tanba failansu husi Estadu Direitu. No ita prepara rekursu tenke bá ne'ebá, kona-ba saida? Ha'u hanoin la presiza. Ne'e, ne'e kustu boot liu. Dosente mós hanesan, la presiza dosente malae mak mai hanorin. Timoroan barak ne'ebé kualifikadu. Cuma ita-nia mentál koloniál, fiar liu ba malae, entaun haree timoroan sira-ne'e la hetan. Se ó dehan, oh, sira la iha kualidade. Fó referénsia ne'ebé kualifikadu haruka sira lee. Hasa'e sira, kapasita sira. Para sira bele iha kualidade hodi hanorin fali nia ema sira iha nia rain rasik. Ita-nia mentál koloniál ne'e mak ha'u hanoin presiza hamate para labele kolonializa sasán sira-ne'e, politiza ho watak koloniál iha Estadu ida ukun rasik an. Di'ak maun, hanesan ohin maun kestiona polítika, lejizlasaun sira ne'ebé ke iha, ita ko'alia kona-ba direitu, ita ko'alia kona-ba implementasaun ba lei sira. Iha situasaun sira hanesan ne'e, hanesan ohin maun mensiona mós kona-ba implementasaun lei, sai hanesan kestaun boot iha ita-nia justisa formál iha tribunál sira. Ba oin, tuir ita-boot nia perspetiva hanesan ema akadémiku, saida maka, aleinde investimentu ba rekursu, saida mak ita presiza atu halo di'ak liután atu justisa ne'e bele akontese ba ema hotu, ema hotu sente justu atu moris iha nasaun demokrátiku ida-ne'e. Primeiru, ita ohin, polítika lejizlasaun iha polítika direitu ba substánsia direitu ne'e, ita tenke asegura katak nia tenke halo a favór duni ba povu. Labele halo lei hodi proteje de'it, fasilita de'it ema grupu ki'ikoan ida. Entaun polítika ida-ne'e ha'u hanoin labele. Entaun ita tenke hahú ho lei, substánsia lei ne'ebé a favór ba povu maioria. Rua, ita presiza pratikante sira, ema bolu dehan estrutura hukum, ne'e tenke kualifikadu. Iha konteks kualifikadu ne'e ida morál, ida intelektuál, rua morál. Intelektuál iha konteks atu dehan saida? Nia tenke iha kapasidade para bele elabora teoria, prinsípiu no lei kabe ba akontesimentu ida. Se nia la iha kapasidade intelektuál, nia labele analiza kazu ida ho loos. Nia labele elabora lei ida, lori justisa ba ema, iha konteks labele deskobre saida maka akontese. Enkuantu ita presiza mós ema sira ne'ebé iha morál. Morál seidauk sai diskusaun luan iha Fakuldade Direitu. Se kuandu morál iha konteks ida-ne'e la'ós katak ema reza beibeik. Lae, morál iha konteks ida-ne'e atu dehan ema ne'ebé brani defende lia-loos, onestu, depois serví ba ema maioria. Iha konteks ida-ne'e atu dehan, se makaer lei sira ka estrutura direitu sira ka pratikante sira la iha kualidade morál, maka nia bele uza lei ne'e hanesan fali instrumentu kriminál. Lalu la buka justisa ba ema, maibé uza hodi asegura ema ida hanehan ema maioria. Entaun ha'u hanoin, ida-ne'e mak baibain dala barak iha kazu balu akontese no ha'u sempre fó anotasaun, inklui liuhosi livru ida-ne'e. Ha'u dehan ba sira katak, tanbasá mak tratamentu ba ema la hanesan. Ema riku no ema boot sira, ita trata hanesan ema. Rona sira-nia karta de, rona sira-nia autodefeza. Depois trata sira dignu. Enkuantu mau-kiak-oan sira ne'ebé komete irregularidade ka viola lei ka halo krime ruma, ita to'o, tarutu tiha mak ita husik. Entaun mentál koloniál ida-ne'e labele eziste iha ita. Mentál koloniál ida-ne'e horik iha ita-nia makaer lei sira. Atu dehan katak trata ema hotu tenke hanesan. Labele ema kbiit-laek ita mai fali ho mentál seluk ida, ema riku no ema boot sira ita mai ho mentál seluk ida. Ne'e labele. Estadu Direitu la eziste buat ne'e. Estadu Direitu hanorin ema katak ema hotu tenke hanesan. Timor-Leste opta ida-ne'e, tanba ne'e mak ita ko'alia igualdade, artigu 16, ne'e la'ós artigu mamuk ida. Artigu ida ne'ebé mai ho hanoin ida ke progresif, tulun ita atu halo ema hotu hanesan iha lei nia oin. Enkuantu ke ita mós ko'alia kona-ba ohin, buat ida keberanian ne'e penting. Makaer lei sira presiza brani. Se lae, Ema boot sira ne'ebé komete krime, nia la halo investigasaun, nia ta'uk. Ka nia orsida bele barter ida-ne'e, barter troka ida-ne'e, troka ida-ne'e. Entaun, buat ida keberanian ne'e loloos sai diskursu iha Fakuldade Direitu. Buat ida morál ne'e mós tenke sai diskursu. Tanba iha rai boot sira, Estadu Direitu rai boot sira, filózofu sira halo diskursu ida-ne'e naruk kleur ona. Tanba ne'e mak hanesan Taverne ezemplu, iha Belanda, ale Olanda nia ko'alia buat ida di'ak. Filózofu direitu boot ida-ne'e dehan, berikan saya hakim yang baik, jaksa yang baik, maka hukum yang buruk pun bisa membawa keadilan. Atu dehan katak substansi ne'e penting, maibé importante mak estrutura. Maibé ida estrutura ne'e oinsá? Ita presiza prepara Fakuldade Direitu. Entaun Fakuldade Direitu, ita la hanorin ema atu sai robot, atu la'o tuir de'it saida maka lei dehan. Maibé ida lei dehan ne'e justu ka lae. Tanba esénsia husi Estadu Direitu la'ós de'it iha baze legál. Maibé baze legál ne'e tenke justu. Ida-ne'e mak iha Timor ita presiza ko'alia beibeik, para ema bele hatene katak Estadu Direitu la'ós Estadu da lei. Labele halo fali redusaun Estadu Direitu sai tiha Estadu da lei. Ida-ne'e sala boot. Fakuldade Direitu mós la'ós Fakuldade da lei. Fakuldade Direitu ne'e, esénsia ne'e, fakuldade kemanusiaan sebenarnya. Fakuldade Umanidade. Humaniora. Sin, entaun ho kestaun sira-ne'e, por ezemplu, hanesan ita, hanesan ema akademista iha universidade, ho ita-nia Fakuldade Direitu sira ne'ebé ke ohin ita hanorin ba, haknaar an ba. Saida mak ita presiza atu hadi'a di'ak liután iha Fakuldade Direitu sira atu ita-nia rekursu sira ne'ebé ke prodús iha universidade sira bele kontribui mós ba iha ita-nia kualidade de implementasaun ba lei. Ha'u hanoin primeiru, ita tenke hadi'a nia kurikulum. Kurikulum ne'e labele orientasi ba teknologi, labele orientasi ba kepentingan indústria, kepentingan merkadoria. Entaun, ita prepara de'it ema atu sai profisionál, hodi tongka de'it indústria importante, hodi tongka de'it merkadu. Ne'e labele. Maibé Fakuldade Direitu, saida mak ita tenke halo? Orientasi ne'e tenke ba ema. Ba ema atu dehan saida? Hatene nia visi misi Fakuldade Direitu tenke hatene tulun ema kbiit-laek no ema susar sira. Entaun ita forma uluk ema nia umanidade. Hafoin nia sai tiha ona ema, ita hanorin teoria penál, direitu penál ka kódigu penál ita fó ba, nia uza nu'udar ema, labele uza nu'udar robot fali. Nah, durante ne'e ita hanoin de'it, hanorin ema atu matenek, maibé la prepara nia atu sai ema uluk. Entaun sai ema iha konteks ida saida? La'ós moraliza nia, maibé prepara nia hatene empatia ba ema nia terus. Hatene hadomi justisa, hatene defende lia-loos ho nia konsekuénsia tomak. Buat sira-ne'e hotu orsida, forma ona nia sai ema, atu ikus mai nia bele uza lei hanesan ema. Ida-ne'e ida. Rua, aprosimasaun ba Fakuldade Direitu, liuliu peskiza sira, labele mai de'it ho normativu, empiris. Estuda de'it lei, estuda de'it lei ne'e orsida implementa nia efek ba sosiedade ne'e saida. Labele. Maibé agora iha mundu rai-klaran, liuliu iha estadu civil law sira, no Anglo-Saxon civil law, Timor-Leste tama civil law. Ema komesa diskute ona kona-ba aprosimasaun interdixiplinár. Ema komesa diskute ona kona-ba sosiolegál. Ema komesa diskute ona kona-ba abordajen ida ne'ebé ita uza atu radikaliza Fakuldade Direitu hodi defende justisa ba ema hotu. Kada tinan ita gradua husi Fakuldade Direitu to'o 30, 300, 400. Maibé ita-nia kualidade la afeta ba ita-nia kualidade justisa iha Timor-Leste. Ida-ne'e kauza boot ida ne'ebé loloos sai reflesaun krítiku ba Fakuldade Direitu sira hodi hadi'a fila fali political curriculum iha futuru. Entaun ita labele mai de'it ho aprosimasaun doutrinál, normativu, empiris, ida-ne'e aprosimasaun ida ke kleur liu, pendekatan ida ne'ebé sékulu 19, sékulu 20. Agora sékulu 21, iha diskursu sira ema husik ona. Fakuldade Direitu barak tebes ema to'o ona aprosimasaun sosiolegál. Entaun ita komesa husu tulun ba siénsia sosiál, hodi tulun ita atu haree problema direitu nian. No ida-ne'e loloos, iha, loke ona dalan ba ida-ne'e uluk kedas ema komesa ko'alia, maibé ladún fó atensaun. Ezemplu fó badak de'it. Bele ka lae, se ema ida mate la iha identidade, siénsia forensik la ko'alia, ema direitu bele halo nia servisu ka lae? Labele. Tenke siénsia forensik ko'alia. Foin ita bele halo ita-nia servisu. Nune'e mós fraude ida. Ita labele halo servisu se kuandu ema ekonomia seidauk ko'alia. Nune'e mós iha konstrusaun ida ne'ebé maka dala barak ema halo corruption by design ida. Hodi hamonu estadu liuhosi rai-henek buat ruma la kualidade. Tékniku sira tenke ko'alia foin bele ita halo ita-nia servisu. Entaun kolaborasi riset ida-ne'e mak loloos tenke hetan atensaun maka'as husi Fakuldade Direitu, hodi dezeña nia kurikulum. Atu kurikulum ne'e Labele orienta ema atu sai robot hukum, maibé sai ona ema iha futuru. Ida-ne'e mak ita la iha iha Timor. Maun hanesan dekanu ne'e? Vise-dekanu, asuntu akadémiku. Asuntu akadémiku. I ita-nia esforsu ba iha situasaun sira hanesan ne'e iha universidade oinsá? Ha'u esforsu ba ida-ne'e. Foin, sira foin fó ba kargu ida-ne'e fulan ida liu. Seidauk to'o fulan ida. Iha Dezembru nia laran, toma depois, maibé ha'u, oh, Novembru. Be fulan ida loron rua. Loron haat ona. Ha'u hanoin, ho tulun tomak ne'ebé reitór fó konfiansa, ita bele halo buat lubuk ida, liuliu sira buat ne'ebé ha'u hanoin hela. Maibé ha'u presiza klima ida ne'ebé maka a favór ba ha'u. Entaun, ita presiza luta naruk ida. Tanba la tiba-tiba ita bá ko'alia, ikus mai, ema dehan, oke, entaun ami tuir. Sempre iha dinámika, diskute, dala barak maioria la konkorda, labele ezekuta. Ida-ne'e mós, ya, ida-ne'e mós sai hanesan obstákulu ida. Maibé ha'u espera katak ita hanoin di'ak, ita presiza luta, presiza organiza forsa sira, liuliu ida produtiva, atu bele to'o ita-nia mehi. Entaun komunikasaun iha aspetu polítiku, konvense sira katak buat ne'ebé ita halo ne'e loos. Ha'u hanoin, kargu ne'e kan ne'e la'ós oportunidade, ne'e responsabilidade ida ne'ebé ema tau ba ita, atu bele halo buat ida ne'ebé lori justisa, hasa'e kualidade justisa Timor-Leste. Liuliu alin-oan sira ne'ebé bá fó fiar ba UNPAZ, halo isu, fó fiar ba UNPAZ atu prepara sira sai pratikante, ka sai maestru direitu iha Timor-Leste. Entaun, ha'u ko'alia asuntu ne'e mós iha ISFIT, liuliu frater sira, no leigu sira ne'ebé eskola ISFIT. Ha'u ko'alia hanesan bá loos mai loos atu prepara sira sai na'in-lulik, liuliu ema sira ne'ebé maka sei iha vokasaun, minimal bele kualidade ida loos. Ha'u konfia sira. Bele, ita halo bele, no ida-ne'e mós ita depende ba ita-nia esforsu sira. Di'ak. Ita esforsu, keberanian, ita brani halo ka lae. Matenek ona, mas dala ruma ita la brani. Entaun, buat sira-ne'e la iha folin. Di'ak, ita fila fali ba tema korrupsaun ne'e. Sin. Ohin, loron mundiál ba korrupsaun. Tema mundiál mak hamutuk ho juventude kontra korrupsaun ho forma integridade aban nian. I tema mundiál interesante tebes ne'ebé ke ita bele konsidera konvida joven sira atu bele iha integridade, ba iha, por ezemplu, futuru hanesan ema líder sira ne'ebé ke dala barak liu ita ko'alia kona-ba korrupsaun, korrupsaun akontese barak liu iha instituisaun públika sira. Hamonu integridade nasaun demokrátiku sira. I hanesan ema akademista, i hanesan ema foin-sa'e, oinsá ita-nia perspetiva liga ba korrupsaun, tema mundiál korrupsaun, no mós situasaun em jerál iha Timor-Leste. Ema foti tema jerál, tema globál ida ohin. Kelihatan ne'e ema la haree hetan Timor. Tanba, se kuandu ita dehan, halibur joven Timor hodi luta kontra korrupsaun, oinsá ita halibur joven? Ita la prepara kondisaun, kualidade edukasaun la hasa'e. Ita la prepara kondisaun, ezemplu, ospitál ho ai-moruk stok ne'ebé natoon. Ita la prepara kampu traballu ne'ebé di'ak atu bele hasa'e ema nia kualidade nutrisaun. Ikus mai to'o ema boot hanesan ne'e loos de'it, hanesan ema Suai, Atoi Suai dehan, ema boot hanesan ne'e loos de'it. Tiba-tiba ita atu organiza sira hodi luta kontra korrupsaun. Ida-ne'e imposivel. Entaun ha'u hanoin, tema ne'e, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan. Sira hili tema ne'e kala la haree hetan Timor. Se kondisaun reál Timor-Leste, ita hasoru risku boot. Ohin iha Ministru Justisa, iha semináriu sira ko'alia ida-ne'e. Sira kestiona joven barak ne'ebé maka, oh, hakerek moru lolon, organisasi nia naran, buat sira-ne'e hotu. Maibé sira la haree katak, iha kauza ida, ema bolu dehan conditio sine qua non. Sebab akibat ida, ne'ebé halo joven sai hakerek hanesan ne'e. Tanba memang ita la hasa'e kualidade edukasaun. La prepara kondisaun ida atu ema hanoin krítiku. Ikus mai ita atu organiza sira halo saida. Justru juventude barak ema organiza ba halo fali buat ne'ebé maka, ezemplu, mate bandeira hun ba partidu sira. Nonook de'it ba injustisa sira. Entaun, kontribuisaun juventude ba luta kontra korrupsaun, ezemplu ida de'it, ko'alia lia-loos ba sé de'it, no brani dehan sala ba buat ne'ebé la loos. Ida-ne'e mak juventude loloos iha Estadu Direitu Demokrátiku. Halo de'it ida-ne'e, kontribui ona ba luta kontra korrupsaun iha Timor-Leste. Entaun, lalika buat barak. Realidade memang ita seidauk to'o iha ne'ebá, tanba memang edukasaun la orienta ita atu hanoin krítiku ba buat sira ne'ebé ha'u temi ohin. Entaun, ita hasoru hela dezafiu boot ida ba ita-nia situasaun reál, katak ema la tau atensaun ba ida-ne'e. Enkuantu boot nia oan sira bele bá eskola iha rai-liur, ita eskola kualidade lae, sira husik ita mak ne'e. Depois to'o tempu ita tuda malu, ita oho malu, ba ema riku nia interese, ba ema boot nia interese. Ita la konsiente katak ema na'in, ema boot, parlamentu, governu nia oan hira mak eskola ho ita. La iha. Ema peskiza mak hanesan. Mindset ema nian ba joven ne'e mak ida-ne'e. Joven tuda malu, joven sai joven tudik, la'ós juventude. Padahal sira la haree katak, atau sira-nia responden ne'e, sampel ne'ebé sira foti, hosi de'it joven maun-kiak nia oan sira. Sira la haree katak juventude balu, ema boot nia oan, la komete krime tuda malu, maibé sai broker ba projetu. La, ida-ne'e kan komete bele afeta mós ba juventude ida ohin. Atu dehan katak juventude nia direitu ida be. Tanba sá sai tuda malu, halo buat sira-ne'e hotu, tanba memang nia direitu atu asesu ba edukasaun, juventude ida fali han hotu tiha. Entaun atu halibur juventude ida ne'ebé? Ita atu organiza sira oinsá? Luta kontra korrupsaun ne'e kan presiza iha kapasidade. Atu bele haree katak ida-ne'e korrupsaun, ida-ne'e a favór ba ida-ne'e, ida-ne'e a favór ba ida-ne'e. Analiza krítiku ne'e bele moris hosi edukasaun ne'ebé mak krítiku. Entaun, ohin, refleta ba loron korrupsaun, KAK rasik hili tema ida kona-ba ohin. Kompromisu Estadu. Orsida ita sei ko'alia tama to'o iha ne'ebá, maibé ita fila fali ba juventude. Ha'u hanoin juventude, dalan ida mak ohin. Juventude labele sakraliza fali ema sira ne'ebé ukun. Labele hanoin katak sira-nia ukun ne'e lulik, sira-nia ukun ne'e natureza mak oferese, Maromak mak haruka. Lae, sira ukun ne'e povu mak hili. Se povu la hili, sira la bá. Entaun, iha Estadu demokrasia, juventude presiza halo desakralizasaun. Hanoin de'it katak sira-ne'e polítiku, sira bá povu mak hili. La'ós natureza ka Maromak mak haruka mai. Tanba ne'e krítika la mate ida. Krítika mós la sala ida. Sasukat klaru. Sira la'o la tuir konstituisaun, la'o la tuir lei, la'o la tuir buat ne'ebé ema hotu nia common sense, kritika. La problema. Rua, ita joven labele paternaliza sira. Labele dehan ema sira ne'ebé ukun iha Timor-Leste ne'e ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia avó. Lae, ne'e polítiku. Entaun iha nia isin-lolon, nia karakter polítiku ne'e mak korruptu ne'e. Se ó la kontrola nia, atu minimiza nia watak korruptif, maka nia bele halo korruptu ida absoluta. Entaun juventude nia papél saida? Partisipa ativu, halo depaternalizasaun, labele konsidera katak nia ó-nia inan, ó-nia aman, maibé nia polítiku. Nah, ida-ne'e mak ha'u hanoin sira presiza halo, atu labele monu ba lasu polítiku nian. Dalan ida-ne'e, sira partisipa ativu, halo desakralizasaun, depaternalizasaun, ikus mai, ha'u hanoin ita bele kontribui ona ba prevene no kombate korrupsaun ida efetif iha Timor-Leste. Di'ak maun, ita ko'alia kona-ba korrupsaun, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba joven. I tuir ita-boot nian hanoin katak, saida mak ita joven hanesan, saida, mezmu ke kestaun ba edukasaun, mas ita fila fali ba pasadu, i ita iha joven lubuk ida ne'ebé ke la'o edukasaun di'ak, maibé nia pensamentu kona-ba mate ka moris ukun rasik an. I agora daudaun ita hanoin took oinsá mak ita bele organiza foin-sa'e sira mai ho ninia edukasaun oioin, kualidade edukasaun oioin, atu sira bele hanoin iha edukasaun bázika, koñesimentu báziku kona-ba korrupsaun, sei hamate integridade nasaun demokrátiku. Oinsá mak ita bele hanoin took oinsá organiza foin-sa'e sira kona-ba ida-ne'e, luta kontra korrupsaun. Juventude iha pasadu identifika uluk musuh ne'e sé, inimigu ne'e sé. Sira hotu konkorda katak inimigu ne'e kolonializmu. Entaun luta ne'ebé sira fó ba de'it kolonializmu. Luta atu hakotu de'it kolonializmu nia abut. Oho kolonializmu ho forma sá de'it ita-nia rai. Ita lee puisi sira, liuliu puisi balu ne'ebé sai ona Borja nia, Borja da Costa nia sai ona Hino Nasionál Pátria. Ne'e hatudu katak memang ema identifika ona musuh ne'e mak ne'ebé. Ita la identifika ita-nia musuh. Tanba ne'e mak ita ho ita han malu. Identifika ita-nia musuh, ezemplu, ita identifika. Oke, musuh ne'e mak novu kolonializmu ho forma korrupsaun, ezemplu. Maka luta terarah, terarah katak ba de'it ida-ne'ebá, orienta ita ba de'it ida-ne'ebá. Entaun ohin nafatin, edukasaun tenke orienta ema atu hanoin krítiku, hodi bele organiza luta ida orientadu. Ne'e lae, ita la orientadu. Entaun ha'u hanoin juventude tenke mai ho konsiénsia ida. Labele hela ho konsiénsia falsu katak hanesan sira dehan rai-one matenek ba nia tempu. Ne'e konsiénsia falsu. Estadu demokrasia la hanorin ema atu rai nia matenek ba nia tempu. Maibé hanorin ema atu hola parte direta ba desizaun públiku sira hotu. Labele husik mahukun deside mesak desizaun ida iha nakukun laran. Maibé hola parte, dada sai husi nakukun tau iha naroman, avalia ida por ida. Ezamina, hodi hatudu ba públiku katak ida-ne'e a favór ba ida-ne'e, ida-ne'e a favór ba ida-ne'e. Labele husik sira deside mesak. Se lae ita lori risku boot ba Estadu ida-ne'e, ita mós nonook ida la hola parte, ne'e halo traisaun boot ida ba luta ne'ebé juventude sira uluk halo. Entaun juventude ida ohin tenke krítiku. Tenke hatene nia pozisi. Identifika nia musuh, inimigu, depois deside luta ba oho. Ida-ne'e mak bele. Agora ita la identifika. Ha'u hanoin ida-ne'e kauza boot ida ne'ebé ita hasoru. Entaun, ha'u hanoin, ya, termasuk ita halo ko'alia hanesan ne'e, ne'e konsiensializa sira, atu hatene, depois buat ne'ebé sira hatene, ida-ne'e mak sira halo ba libertasaun totál. Maun, oinsá mak ita bele hamoris pensamentu krítiku husi ita-nia foin-sa'e sira, tantu eskola ensinu sekundáriu to'o mai universidade, atu sira bele sente preokupa ho situasaun ne'ebé ke iha hanesan preokupasaun ne'e hanesan kontribuisaun atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Primeiru, ita tenke prepara matéria sira ne'ebé maka atu tulun ema hanoin krítiku. Ezemplu, lójika. Kampus balu la iha lójika. Ko, kacau. Iha fakuldade balu la iha lójika. Hasai tiha lójika hosi siénsia ne'ebé mak loloos ne'e mata kuliah dasar. Iha rai avansadu sira, ema hanorin lójika, filozofia, ne'e hahú kedas hosi semester, hosi ema SMA, SMP, ema aprende tiha ona. Entaun, pensamentu krítiku ema kuda hahú kedas hosi idade joven. Idade labarik. Pois nia joven, nia hatene ona. Tanba iha demokrasia, hafoin ó hanorin nia krítiku hosi matéria sira ne'ebé nia lee, nia asesu, depois ó prepara referénsia alternativa. Referénsia alternativa, referénsia ne'ebé tulun ema labele hakne'ak, maibé atu hamoris, hamriik hola pozisi nu'udar ema. Hodi hola parte iha Estadu ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e bele tulun Estadu Direitu Demokrátiku. Se kuandu nia krítiku ona, bele tulun ona Estadu ida-ne'e. Baibain ema sira ukun hanoin ema krítiku, ne'e sai ameasa ba nia podér. Padahal krítiku bele orienta nia atu deside ida ne'ebé no oinsá deside. Nah, demokrasia la mai ho hanoin ida katak husik ba nia deside, depois ita rona de'it. Eleisaun tomak ba hili. Lae, demokrasia ne'e ita tenke hosi povu, depois hamutuk ho povu iha desizaun sira. Depois povu mak orienta sira oinsá deside ba interese povu. Entaun, ó atu halo ida-ne'e presiza hanoin krítiku. Hanoin krítiku. Agora hanoin krítiku atu foin moris, ema bá moraliza katak labele, ita tenke respeitu ida-ne'e, respeitu ida-ne'ebá. Lae, Estadu Direitu ne'e, ó respeitu nia, la'ós tanba nia boot, la'ós tanba nia moris uluk, la'ós tanba nia katuas. Respeitu nia tanba nia loos, nia moris tuir saida mak Konstituisaun, nia deside tuir saida mak Konstituisaun dehan. Ne'e mak ita respeitu. Nia deside la loos, moris la tuir norma konstitusionál, moris la tuir saida mak lei dehan, ne'e mós ó respeitu, ne'e ó lori Estadu tanba rekuat. Entaun, cara mencintai negara adalah memperdebat. Debate. Cara mencintai negara adalah mempersoalkan. Entaun, deskonfia ba desizaun ne'ebé sira halo, ita bele moris. Mas ó adora, ne'e ó sai todan boot ida ba Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u sempre dehan, buat ida adora ne'e, sikap ida adora, pozisaun ida adora ne'e, ne'e la tulun Estadu Direitu Demokrátiku. Justru atu sai de'it sampah ba Estadu ida-ne'e. Halo Estadu sai todan. Entaun, sikap kritis bele tulun ita. Tanba demokrasia ne'e só depende de'it ba kualidade povu hola parte ba desizaun públika sira. Se la hola parte, husik sira deside mesak, ita iha risku nia laran, ita iha ameasa nia laran. Maun, alegasaun, kazu korrupsaun ne'ebé akontese iha Timor, tuir ita-boot nia haree katak kazu sira-ne'e akontese tanba arguidu ka suspeitu la hatene kona-ba lei ka ou intensaun atu viola lei? Tuir ita-nia observasaun durante ida-ne'e. Primeiru, ema balu viola lei. Oh iya, primeiru iha Estadu Direitu mai ho máxim ida, máxim ka fiksi ida katak la iha ema ida la hatene lei. Estadu Direitu. Bahasa Indonesia mak dehan semua orang dianggap tahu hukum. Ketika ó viola lei, no ó mai ho razaun katak ha'u la hatene saida maka, ha'u la hatene katak iha lei ne'ebé vigora no regula kona-ba ida-ne'e. Ne'e la sai razaun atu fó perdua ba ó-nia sala tomak. Nafatin nia fó pena. Agora, haree ba ita-nia situasaun. Apakah ohin pena sira-ne'e, liuliu kazu korrupsaun? Ita halo alegasaun, ka ita, ya, ho tinan ki'ik. Ida-ne'e la tanba sala, sala ne'ebé? Ya, ida ita la komprende kona-ba espíritu prevene no kombate korrupsaun. UNCAC, ya, UNCAC, United Nations Convention Against Corruption, ko'alia klaru iha nia preámbulu sira, mai to'o nia artigu sira. Katak buat ida krime korrupsaun ne'e krime kompleksu, ho karakter kompleksu, estraordináriu. Mundu rai-klaran konkorda ona ida-ne'e. No UNCAC ne'e konvensaun ida ne'ebé mundu rai-klaran estadu parte paling barak asina. Atu dehan saida, memang ita iha kompromisu ida ba prevene no kombate korrupsaun. To'o Timor-Leste, krime ida ne'ebé ho karakter kompleksu, estraordináriu, bele hamate estadu, bele hamonu estadu ba rai-kuak, bele lori estadu tama ba estadu falladu, hamate demokrasia, ida-ne'e ita konsidera fali hanesan krime ordináriu ida. Entaun ita-nia pemahaman, ita-nia komprensaun ba esénsia krime ne'e mak lori ita deside alegasaun ho tinan ki'ik, ezemplu. Depois tribunál deside fó pena tinan ki'ik. Ne'e tanba ita komprende sala kona-ba ida-ne'e. Ida-ne'e ida. Rua, bele mós tanba, sorry, bele mós tanba ita deskonfia ema masuk angin. Masuk angin atu dehan saida? Dala balu ema iha kompromisu ho parte balu, ne'ebé bele deside ba nia interese. Ida-ne'e akontese iha Indonézia, ema juís barak tama komarka tanba ida-ne'e. Mungkin ita dehan, oh, Timor la iha, oke. Maibé ita deskonfia bele. Estadu Direitu fó hela oportunidade atu ita curiga. Tanba ne'e mak iha lei sira ema sempre ko'alia dehan patut diduga. Ita deskonfia bele. Akuza, tudu mak labele. Entaun, ida-ne'e ida. Rua, bele mós tanba ita-nia pratikante sira la iha kapasidade atu avalia. Lee korrelasaun entre teoria direitu no lei ho kazu ida. Tanba ne'e maka ladún teliti, la iha kapasidade ikus mai deside ho la pas nia fatin. La merese. Ya, ida-ne'e ita bele kestiona, ita bele dehan katak ne'e la loos. La merese, bele loos, maibé loos tanba iha konteks ema deside tuir lei, maibé la merese. Entaun, ida ohin, sala bele iha parte hirak ne'ebé ha'u temi ohin, hanesan de'it. Maun, Timor-Leste tama iha ranking 70 ba kazu korrupsaun ne'e, husi nasaun 180. Ya. Iha situasaun ida-ne'e Timor-Leste mantein iha nia pozisaun. Atu Timor-Leste sai di'ak liu, tuir ita-boot nia hanoin katak saida mak ita presiza atu halo atu Timor-Leste bele di'ak liu. Ita-nia cara halo leitura ba indeks persepsaun korrupsaun ne'e mak dala ruma halo ita terjebak rasik ho ita-nia leitura. Ita bangga ikus mai, oh, ita iha indeks persepsaun ne'ebé di'ak. Seolah-olah ita sivilizadu liu estadu seluk. Hati-hati. Timor-Leste, se kuandu ita haree saida mak akontese iha ita-nia rai-laran, loloos ne'e ita labele hetan indeks persepsaun di'ak. Tanba KAK agonia, durante ita perkosa KAK, halo KAK hadeer mós la di'ak. Kada períodu KAK sempre hetan atakasaun, liuhusi vakatura ba komisáriu. Entaun, atuasaun ba prevene no kombate korrupsaun kuaze la la'o, tanba komisáriu KAK la iha. Entaun, ho kondisaun ida-ne'e, ikus mai ita dehan ita hetan fali di ranking di'ak, ida-ne'e ha'u hanoin problema. Ida. Rua, ita haree prátika korrupsaun kuaze Timor-Leste ne'e mak halo momoos de'it. Ema mau-kiak ida tiba-tiba hetan projetu, nia fa'an fali, nia hetan pursentu husi projetu ne'e. Agora pursentu ida ne'ebé nia hetan, suli ba rekening sé nian, ita la hatene. Tiba-tiba nia riku. Riku la tuir dalan, mas ita nonook. Entaun ita-nia moris ida iha Timor ne'e, sai tiha hanesan kondisaun ida eksibisionismu. Eksibisionismu ne'e katak moris ho kondisaun ida hanesan penyakit mental ida. Ne'ebé ita hatudu ita-nia sasán lulik ba ema, hatudu iha fatin públiku. Ita la moe no la ta'uk. Entaun ema halo korrupsaun momoos iha ita-nia matan laran. Ida-ne'e ita ko'alia korrupsaun. Maibé korrupsaun la bá hamriik mesak, iha nepotismu, iha kolusaun. Timor-Leste trata nepotismu ho kolusaun ne'e kuaze la konsidera ida-ne'e hanesan krime, maski lei ko'alia, maibé ita la haree ema ida tama komarka tanba nepotismu, tanba kolusaun. Padahal ita haree ema troka ema ida-ne'e, troka ema ida-ne'e, bá ne'e tenke ho surat kalen ida, surat pengantar ida, memo ida, katak ha'u-nia mak haruka mai, bá entrevista oho husi ne'ebé, sé mak haruka mai. Ida-ne'e ita-nia matan laran ita haree hela, la presiza ema halo investigasaun mak ita hatene. Kantor sira halo buat ne'e, maibé ha'u la hatene, sira hakarak ko'alia sai ka lae. Sira Kalau nonton hela iha uma, hatene hela katak buat ne'e akontese. Se akontese hela ba ó karik, labele reza de'it. Hola parte reziste. Maun, lei númeru 20/2020 kona-ba medida prevensaun no kombate korrupsaun. I ita tuir ita-nia haree, ita-nia lei ne'e di'ak, mós lia ba, por ezemplu, medida prevensaun kona-ba deklarasaun de rikusoin sira, husi kargu xefia sira. I situasaun ida-ne'e tuir ita-boot nia haree bele prevene aktu korrupsaun iha ita-nia rain? Primeiru, ha'u presiza dehan ba públiku. Atu públiku bele hatene katak ida lei ne'e di'ak iha tanda kutip. Iha momentu polítika draft ba prepara ba ida-ne'e sai lei, iha draft ne'e, deklarante hotu-hotu deklara ba autoridade ida de'it, KAK. Maibé iha momentu promulgasaun, deklarante ne'ebé labele deklara iha KAK, no maka Parlamentu, ministru no prezidente. Sira la deklara iha KAK, sira deklara fali iha tribunál. Nia kauza ne'e saida, ou nia efek ne'e saida, se kuandu sira la deklara iha KAK? KAK iha kompeténsia verifikasaun. Tribunál la iha kompeténsia verifikasaun. Se kuandu ó bá deklara iha tribunál, anggap de'it hanesan ó bá konfesa. Ha'u selingkuh Antoneta, Maria, ou bla, bla, bla. Ikus mai amu fó peniténsia, nunka haree bá verifika katak tebes ka lae. Keta halo ba nia selingkuh mós ho Marta. Entaun, asaun ida, verifikasaun ne'e importante. Para orsida nia bosok, ita bele tuir ho pena. Ida-ne'e ida. Entaun, iha polítika lejizlasaun, Parlamentu dezeña, ha'u la hatene sira konkorda saida, sira dezeña atu sira labele deklara KAK. Pergunta mak ne'e, tanbasá sira ta'uk atu deklara KAK? Tanbasá sira ta'uk? Ne'e ida. Rua, deklarasaun rikusoin ne'ebé sira halo ba KAK, daudaun ne'e ita apresia, ha'u apresia komisáriu, terbuka, ha'u dehan ne'e di'ak. Sira aplika ona koima ba kargu xefia no ema sira ne'ebé mak konsidera dezobediente, la tuir saida mak lei dehan. Ne'e di'ak. Ha'u apresia, suporta komisáriu ba asuntu ne'e. Maibé, koima sira ne'ebé ita foti husi ema sira-ne'e, tama ba ne'ebé? Ida-ne'e tenke haree. Oke, tama ba kofre Estadu. Maibé kofre Estadu nia la afeta ba povu nia moris di'ak, la afeta, la distribui ba saúde, edukasaun no estrada. Tanba memang ita-nia polítika atu hemat anggaran ne'e la iha. Orsida ita fó tiha koima ba sira, osan ne'e tama mai, ita hodi selu fali asesór sira dala ruma ne'ebé hala'o servisu la efetivu. Ita selu fali ministru sira ne'ebé dala ruma la hala'o servisu. Timor ki'ikoan, masa ministru bá to'o sekretáriu Estadu 48. Ne'e kan, ha'u hanoin ita atu fahe de'it podér ba malu. Entaun, osan ne'e la, ikus mai la tama ba povu, maibé tama de'it ba ne'ebá. Se selu la to'o, orsida sira hakaas ona taxa. Povu tenke selu taxa para selu ema sira-ne'e. Ita bosok povu dehan orsida taxa ne'e imi fó, bá fali ospitál, bá fali saúde, bá fali edukasaun, bá fali estrada, no buat seluk. Padahal lae, tama ba asesór sira, tama ba ida-ne'e, tanba ita, memang ita-nia postura ne'e terlalu gemuk, ikus mai ita halo Estadu ne'e sai tiha beban, no ema hotu-hotu rame-rame foti husi ne'ebá, bele moris. Entaun ema la hanoin kona vida Estadu ida-ne'e. Estadu tama ba Estadu falladu, mós ita la hanoin. Ita hanoin de'it importante bele moris, han hemu, no dala ruma han to'o mate hemu leten, mós ita la hanoin. Aneh liu mana, buat ida ne'ebé ha'u la simu to'o ohin loron ne'e mak ida-ne'e. Ema sira ukun ne'e, tantu membru governu, parlamentu, prezidente. Ita-boot sira-ne'e kondutór. Povu ne'e mak kareta ne'e nia na'in. Agora povu ne'e kiak, kareta na'in ne'e kiak, kondutór ne'e riku fali. Ne'e kan lójika ne'e kan terbalik gitu. Ita la simu buat ida-ne'e. Maibé sira nyaman tiha, sira nunka hanoin kona katak buat ne'e estrañu. Sira tuur nonook tiha. Ha'u hanoin ita labele. Di'ak, ikus liu, tanba kestaun tempu, hanesan joven, hanesan ema akademista, ne'ebé ke ho mehi boot atu bele prepara futuru ema jurista sira, ema lei-na'in sira, ne'ebé ke bele kualifikadu ba futuru. I ita-boot nia perspetiva Timor-Leste, tinan 10 mai, saida maka tuir ita-boot nia hanoin katak sei di'ak liu ba implementasaun lei, ba iha indeks be korrupsaun ne'ebé ke di'ak? Buat ne'ebé ita atu halo iha futuru ne'e, ita halo hahú ohin. Se ohin sala ita la hadi'a, hein aban mak foin bele halo no hadi'a, ne'e ha'u hanoin labele. Entaun tenke ita hahú ho ohin. Nah, atu prepara joven sira liuliu iha futuru juru pratikante, tantu iha juís, advogadu, defensór ka prokuradór. Ida-ne'e ita presiza hahú ho kurríkulu ida ne'ebé orientadu, orienta ita ba ema. Entaun, atu dehan katak orientasi ne'e ke kemanusiaan. Orientasi ne'e ke manusia, bukan orientasi ne'e ke mesin, la'ós orienta ita atu sai fali robot, la'ós orienta ita atu ba interese pasar. Ida-ne'e labele. Se sala iha kurikulum, ba oin, ita-nia matéria sira ne'ebé ita fó mai, tulun de'it ema atu profisionál. Maibé haluha katak profisionál tenke moris nu'udar ema. Entaun ema ba buka de'it osan, la hatene atu serví, lori hasa'e kualidade justisa ba povu iha Timor-Leste. Ida-ne'e ha'u hanoin sala. Entaun ita presiza hadi'a, liuliu fakuldade direitu sira. Entaun la'ós de'it ema hatene estuda lei, maibé tenke hanorin ema hanoin krítiku. Lei ida ne'ebé ita estuda ne'e legál. Lei ne'e ita estuda iha baze legál, legál, ita la'o tuir, maibé justu ka lae. Entaun pergunta-pergunta krítiku sira-ne'e mak ita tenke hatene. Para ema labele mai de'it ho argumentasaun dogmátiku, argumentasaun formalizme, argumentasaun legalista, katak iha baze legál. Maibé argumentasaun ida-ne'e la to'o legál, maibé justu ka lae. Tanba justu de'it mak orsida sei bele halo ema moris sai ema. Ida-ne'e mak ha'u hanoin esénsia hosi Estadu Direitu. Enkuantu ba kombate, prevene no kombate korrupsaun, ita konkorda ona liuhosi ita-nia lei medida prevensaun no kombate korrupsaun, katak kontra korrupsaun ne'e tenke sai hanesan kultura ida. Ita-nia pozisaun, rejeisaun ba korrupsaun ne'e tenke sai hanesan kultura, no ba ema hotu-hotu. Luta kontra korrupsaun ne'e la'ós de'it KAK nia servisu. Maibé tenke sai movimentu nasionál. Ema hotu-hotu nia hola parte atu luta ba kontra korrupsaun. Atu bele, povu ne'e bele hetan netik han bikan ida iha nia meza leten. Se lae, ita aban-bainrua, ita lori Estadu ne'e tama ba Estadu falladu. Ita iha referénsia barak, Estadu barak monu tanba korrupsaun. Ha'u hanoin ita labele husik de'it. Se rai ne'e monu tanba ema ida rua nia hahalok no ita-nia nonook, maka ita la iha morál. Di'ak, obrigada barak ba maun Armindo, i hanesan akademista no eskritór. Agradese tanba bele marka prezensa, partilla ona ita-boot nia koñesimentu sira. Obrigada. Nada. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.